My people, my people, una come here o. Please, make una come listen. The thing wey Yul Edochie dey do behind closed doors e too much. The thing wey Yul Edochie dey carry do for Queen May e too much, my people. This is too much. No wonder people dey ask say they no see, they no understand how Queen May manage to dey with this man for 20 something years plus. Because as he don come outside, come display in normal, real, natural character. And you come to look at Queen May's own, they don't have anything in common. On a very good day, Yul Edochie, eh? You been get angel for your side, you never knew. Queen May was your angel. Character-wise, Yul Edochie, in character, manner of behavior, comportment, my people, even exposure, no be the kind wey Queen May e get. My people, matter dey o, matter dey. Na God, at the end of the day, deliver Queen May from Yul Edochie. Una go dey ask una self why, make una come here. Make una come here, na God. At the end of the day, say, "No, my daughter, you too good for this man. You are too good, so nice. This man doesn't deserve you. Allow him, make him waka. You will be better alone." And then again, una don see am, Queen May, she has just been like fine wine. The more years dey come, more matured, more experience, more breakthroughs, more blessings, more open doors, and much more. And it can only be God. My people, my people, this one, when we hear am, the thing wey Yul Edochie. Anyway, my people, before I delve into this matter, as dem bring am come, permit me a second, make I greet all of una. Thank all of una sef for praying for Queen May and im pikin dem. Then again, if today be your first time, please like, share, and also subscribe to our channel. Drop a comment and on your notification bell. Thank you so much. Na Jesse Queen be this. I appreciate all of una here. I am super duper humble. Thank you so much, my people. Ha, my people. Tori wowo, area no clear at all. When we say kasala don burst, we say kasala don burst. When you look at any corner corner, any direction, you no get nowhere to hold Yul Edochie matter. Yul Edochie, zukwanụ ike, zukwanụ ike. E no dey hear that one at all, at all. Cha cha. Her inner circles gone, gone. Make una listen, abeg, my people. Una come closer. Una carry una chair. This matter, una supposed to know am o. Una supposed to hear am. Hey! Dem say Yul, he know say Anita Joseph, him dey call am, he no go pick am. Na so dem talk. Yul knows. Yul knows Anita Joseph right now. In my people, They said Yul Edochie, e go carry use brain go contact Anita Joseph through her business page. Una know say Anita Joseph get business page, and that page, she get numbers and all those things wey dem dey take contact am when dem wan make order. My people, na there dem say Yul Edochie, e go enter. Una listen, my people. They said before Anita Joseph go say Jack Robinson, she don realize say na Yul Edochie. Him come dey ask am say, "Ah ah, these things wey I dey sell, I no dey sell main stuffs. Wetin wey you dey do for my business page, Yul?" Na him Yul come tell am say yes, he know, but e dey get why he use business page. Na him dey say Anita Joseph tell am say, "Yes, I know. I blocked you for my main page. I know. I no go lie, I blocked you." Na him Yul say yes, he know say Anita Joseph block am. My people, una dey see good friends. If you no like my friend, me sef I no like you. Na so friends supposed to dey. Anita Joseph block Yul Edochie. Immediately she see say Yul Edochie dey zuzu, she just comot am for her contacts. My people, una listen abeg. This one, when dem talk am, na im draw my attention, na im shock me pass. They said Yul tell Anita Joseph say he no go waste him time. E get one thing wey dey bother am for Queen May side. Please. Na im dey say Anita Joseph tell am say, "If you dey ask for May, sorry, nothing wey I go tell you." Dem say Yul say, "I know, but I get for tell you because I know say you go respond to me for this one. Listen first." Na im dem say Yul come tell Anita Joseph say, please, make Anita Joseph confirm am. Na true true say May get suitor? Hey! No be you carry agadi na my baby. Why you dey put eye for Queen May life? No be you dey roll around with the whole Nollywood industry girls. Queen May just dey look you, comot eye. You then again say, "No, I wan stay with Judy Austin." Queen May say, "No, enough is enough." Why now you dey enter Queen May life? And people dey say, Yul was here. As he was asking Anita Joseph, please, him dey beg her. Me know say Anita, right now, Anita know so many things of Queen May. But make Anita remember say, they don dey for industry together tey tey o. No be today o, Anita. No be today we know each other o. Help me out, help a brother. I wan know if Queen May get a suitor. I don dey hear am. E don plenty. The things wey I dey hear, at times dem dey talk say suitor dey buy am things, dey dash am things. Na true? Please, Anita, I get why I dey ask. Help me, abeg. I need to know. The thing dey worry me. Hey! My people, they said, Anita come tell her say, "Ah, the thing dey give you sleepless nights? You no dey sleep with your woman? Why you dey get sleepless night for Queen May side? After all, you say na Judy Austin dey give you happiness. Then wetin be this one?" Yul say no. They say Yul say no, say make Anita no mind this outside appearance. Say many things dey wey him for like talk, but no be for phone wey dem go talk am. My people, hey! Say him go like tell Anita so many things concerning Nagari na my baby. But no be now, because he wan know first if Queen May get suitor. And then again, they said, Anita tell am say, "No, it is not in my own jurisdiction." God, ah! They say Anita just apply law terms for Yul Edochie side. My people, they say Anita tell am say, "No be me go suppose tell you if Queen May get suitor or not. You can ask her. You can ask the family. You can ask people wey you feel say dem da family gone gone. Me, I am a friend. And I no go fit betray my friend under any kind of oath. I no fit take am say I go betray my, no. She is my friend. And then again, Yul, please, no dey call my number dey ask me this kind of thing. Me and you no be friends. I no want tomorrow you go come talk say, 'Anita Joseph, I spoke with her and this and that.' And people go feel say maybe I dey double and do things. No, I am not like that. I just dey here dey listen to you because as you beg me, make I listen to you. That is why. But then, I dey beg you, please, eh? Never call my number. Abeg. She is a very good friend, turn sister right now. If you no know, make you know am now." Then say Yul tell Anita say, "No, please, no be like that." Say e get one thing again wey wan ask, abeg. Anita say, "I am offing phone, Yul, abeg." Na so dem dey talk o. Anita say, "Please, Yul, you talk am say due to back days when me and you be friends for industry, that is why, that same way, na the reason why I dey listen to you. But now, I don tell you, no go outside, go dey talk say, 'I talk to Anita Joseph, Anita Joseph told me this,' because me, I no tell you anything. I no wan get anything to do with you people. I dey tell you, ho ha, na so my own dey. I no dey talk for back. As long as you don change your mind, say you no want your wife wey you marry again, fine and clear. But don't call me. You supposed to have known the consequences wey dey take when you leave woman wey young, beautiful, love you, wan grow with you, old with you. You supposed to have sat down and meditate and reason the consequences. But that one, I believe say you no even do am. So I dey tell you now, this call wey you call me, if I peradventure anyway, dem say Anita tell am, I even record the call, and I know why. Because people like you go carry me, go talk say Anita Joseph talk say, e no talk say. The call here is recorded. Make I tell you now. So no carry my name, go talk say Anita talk say, Anita no talk say. My people, una hear? As Anita dey blast Yul for phone, because Anita Joseph, if una know am, she no dey play o. She no dey play. That place wey Judy Austin say her madness reach end, na there Anita Joseph madness dey start. Na there Anita Joseph madness dey start, my people. According to information, they said Yul come tell Anita say, please, him get one other last question. He wan know where and how Queen May dey get all these endorsements. Say the endorsements dem plenty. How she dey carry get them? Me sef, I be actor. I never see how she dey carry get the endorsement. Ah, na that her suitor dey help. And they say Anita Joseph off phone. Tell Yul say, please, if you ever call me again for this kind of a thing, I no go look say back in the days we don become friends for industry. I go do things wey you go really regret. Right now, you are a Mr. Nobody. Na so dem say Anita Joseph off phone one time. Anita dey say e send everything as they discuss for Queen May. She sent everything. Kpakaram say, see o. And see the place wey you take call me o. My business page. Make you know. Say that your husband, make you dey careful with am. Him dey just dey find anything wey him go wan see, wey him fit go give him lawyers dem say maybe you dey do. And then again, dey ask questions too much. Dey careful. But for my own side, dey rest assured say I go tackle am. He no go ever call again. My people, dem say Queen May listen to everything as he all dey ask Anita, as Anita dey respond, as everything. He look Anita like this, say hug am. Tell am say you are a friend indeed. Anita say no. Women supposed to be like this. Women, we supposed to be like this. When we see bad thing, we condemn bad thing. We no go support bad thing. Na so dem come hug each other. Na so dem come hug each other. Na another person now we go wan get that opportunity to start to dey gossip Queen May for back. Go tell you say no tell am say na me tell you o. No tell them say na me tell you. You fit use this one. No. Anita is not like that. Anita is not like that. Yul Edochie dey run kitikiti, dey run katakata, dey find how you go get information wey go add up for law side, for court side, for Queen May side. And the same time, he wan know how Queen May dey get all this endorsement. Say the thing don plenty. Anita just slam am. Anita slammed him. My people, na the matter wey fall for ground. I go do all my cuttings here. I go rest my case. Friends like Anita Joseph, it's good to have them by the side. And if una see Queen May dey carry am up and down, it's because she is just like a sister. My people, thank you so much. Na Jesse Queen be this. I'll be back in a jiffy. Thank you, my people. Kindly air your thoughts down in the comment section. Make we know wetin una dey think about all this matter. If Yul Edochie, this thing wey dey do, dey waka, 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 dey take information, find information. If na normal thing, my people, please make una drop am down in the comment section. For me, I no dey see am normal o. I no dey see am normal. Carry your Judy Austin waka, leave Queen May alone. Na my own be this. One more time, thank you so much. Na Jesse Queen be this. Thank you, my people.